Mayronen ti 544 local tourists tinaymal di Tilagayan Tourism Office sipod naglukat ti water activities iti Ili Agosto 15. Naladla daw nga amang ti panaglukat da ita no maidasig iti napalabas atawen gapu iti epekto ti El Nino. Basit iso na compared last year ta given nga August 15 kam lang kami nga nag-start lalo ta ita nga panawin ma'am ket naladaw iti panagtutudo. So may bagami mat amam nga no tantansyaan mi mat lang. May bagami nga dakol mat ito yan kasi 6 days mi lang mat nakastrict DJ ma'am nga 544 nga packs. Gapoy tinangato ademan ti RRB's Falls ken river tubing umabot ti 68 tagseserbi at tour guides ang miyembro ti Baybay Tin Tour Guide Association. They actually they had the BLS and the first aid training course. DJT may isang nga pinaka-importante at amodamot lang nga isalbar mo in case of emergency amodamot lang tip obraan da especially ta water activity dito activity tayo. And secondly adda iti community guide nga training da. So dito 7-day training dito in partner with the DOT talaga nga well-trained da ado iti ng training kanya dahan da lang nag-focus ti may isang aspect but different aspects. For instance digiti pang mountaineering ada pay met kasano da nga ikalalaan mo't lang iti environment so dapat amodamot lang dagiti existing flora and fauna kasjay and even kasano dag accommodate iti turista dagiti ethics, work ethics, everything. And adda pa iti dati photography pa and videography nga kabarbaro lang training da. Tatlong mat equip da ket skill da no kasano damot nga picture, ag video kada giti turista tayo. Iti agdama 750 ti tour package ti RRB's Falls ken river tubing. Karaman ni 150 pesos nga environmental fee ken 600 para ti panagosar ti safety gears ken panangkuyog ti tour guide. Marik namat na iti tour guide iti rigat namat lang iti agi transport iti turista and of course dagiti pay mat ngamin tour guide tayon ma'am ket trained up mat ngaminan so talaga nga ma-secure damat nga nalaing ti safety ti turista da. And regarding mat dagiti environmental fee tayo ma'am nanayunan gapwenta daytoy ket that in propose ming good or like valid isuna for 3 days. For example no kumati first day lang kat RRB's Falls and the second day kat napan daytoy cave. Meaning to say, mamisan na lang agbay ti environmental fee. Mang dito yung environmental fee tayo. Kasi, kailangan tayo dito for the development, improvement, especially dito accessibility tayo. Diyan mat lang ti pang-i-invest tayo dito environmental fees. Dito accessibilities tayo. So, no makita tayo, ma'am, RRB's itan, di jump off, sitio baybayatin, makita tayo di road, no mapantay jay adati kalsada jay nga diretso dati magnakataw di rough road ngem nuwas ngamin nga pinagtutudo ti factor na day jay haantay nga ma-reach kasi jay dalan na mabal nga dalanan ti dadam ngem ti kinapegges ti danom wenno ti rapid water ti mangmangted excitement ti river tubing banag akaret met daytoy para kadagiti tour guides dagiti ngamin turista ma'am may kaykayat da day ko day na wave tapnon may kiss da kanuti kay kayat da ti no dagi problema da may kat kin talaga nature ngamin kan dapat kataan ka kami nga tumaob no kasjay no dagi natcha dagi napigsa ti wave na dapat kaya mi nga haan nga mapataob dayjay tapnon dayjay turista ket dire-diretso dayjay panagtubing naman ti bagbagami kanya da ma'am no sakbay kami nga agtubing basta kumpet dalangan na siya at dapat handa nagaraw kasi kadalasan iso day tamam iti pakatinagan dagiti turista ma'am. Iti napalabas atawen 1,741,350 pesos the estimated net income dagiti tour guides idinto 269,840 pesos tinapastrek ti LGU manipod environmental fee. Namayat nga una iti panakatulong na kanya mi ma'am aglano kasting tududo kasi narigat ti agsapul. Nagdakkel nga ba nagti panaka ti maitulong na kanya mi. Aglalo kada kami nga tour guide. Kin dito matawan mati ado nga pagkakitaan no kasting agtudtudong. Met ma'am ta dagiti kadwa mi nga handa nga pariwara. Uno handa nga tila papananda lang panda sumursurti kas nyaman dita. Naka-stay lang dito tapnon maki-assist kanya mi mat nga pa.
Iti agdama, suspended ti water activities iti ili, gubay ti dakkel adanum ti Karayan. Mabuhay, moms and sirs. I am inviting you nga umay kayo matito ilimi nga lagayan. Tatnon ma-experience yung mat diti Iris Falls and River Tubing nga patok ita nga season. And hopefully, no makabisita kayo, please message us, especially dito yung Lagayan Tourism Office nga page me for booking and of course and other details nga kailangan nyo nga maamuan. Ti turismo, ti may sa kadagit itantandodo, the Abra Representative J.B. Bernos, ken Solid North Party List Representative Jing Bernos. Mamati da, ababaen iti turismo, ket makapatao ti pagtrabahuan, ken makaipaay ti progreso iti probinsya. Kadagiti mayat amang padas, kadagiti water adventures iti probinsya, mabalin a bisitaen ti Facebook page da. Jessica Boreta, Balitang Solid North.